لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله النور المذهب للنسيان بنوره في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat kerana Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Shalihin. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Faslun fi adabis sholati. Ini suatu pasal pada menyatakan adab-adab sembahyang. Apabila selesai engkau bersuci daripada hadas, sama ada besar atau kecil, dan bersuci daripada najis pada badan, pada pakaian dan pada tempat, dan selesai pula daripada menutup aurat yang di antara pusat dan lutut, inilah aurat pada laki-laki dan pada perempuan yang hamba orang. Adapun aurat perempuan yang merdeka, maka yaitu sekalian tubuhnya, melainkan mukanya dan dua tapak tangannya dan belakang tangannya hingga pergelangan. Apabila selesai engkau bersuci daripada hadas, sama ada besar atau kecil. Artinya, bila kita sudah tuntung bersuci daripada hadas, hadas besar atau hadas kecil. Kalau hadas besar, maka bersucinya dengan mandi. Sedangkan hadas kecil, maka bersucinya dengan berwudu. Bila hadas besar, mandi. Bila hadas kecil, maka berwudu. Di hadas besar itu dengan mandi menyampaikan air ke seluruh tubuh, disertai dengan niat di saat kita mengenakan banyu ke batang tubuh kita. Mulai dari mana saja, maka bisa kita iringkan niat tersebut. Karena mandi itu ada tartibnya. Kalau baudu ada tartibnya, berarti mulai muha dahulu. Nah, saat menggugurkan banyu ke muha, disitulah kita mengandak niat. Itu kalau baudu. Tapi kalau dalam mandi, kadada syarat ataupun kadada rukun ataupun kadada fardu di dalam tartib mandi tersebut. Kita sarah aja hendak bakubui mulai mana, maka dari awal bakubui itu kita menanamkan niat. Nah, maka disitulah kita akan menghilangkan hadas besar. Jadi kalau mandi tasarah pian aja hendak batis kepada hulu, hendak tangan kepada hulu, atau hendak kepala kepada hulu, dibuat niatnya di situ tasarah aja kadada tartibnya. Kalau baudu kada kawa kita, mun baudu mulai muha dari situ kita mengandak niat. Tapi kalau dalam mandi, nah maka tasarah aja di manakah? Karena fardu wudu itu dua aja.
Nang pertama niat, nang kedua menyampaikan banyu ke seluruh tubuh. Jadi dua ini bila sudah tercukupi, nah maka sudah kita keluar daripada hadas besar. Pertama berniat, nang kedua menyampaikan banyu kasamunyaan tubuh kita. Nah di saat awal kita mengandak niat, di mana mengandaknya tasarah aja, hendak mulai kita basuh batis kah, atau basuh kepala, basuh tangan kah, atau mengubui kepala kah, itu tasarah aja kadada. Nang mewajibkan di mana nang pertama kita harus mengandak niat. Di bilanya hadas kecil baudu, bila hadas besar mandi. Nah kalau dalam ilmu fikih disebutkan hal-hal yang mewajibkan kita mandi itu ada 3 untuk lalakian, 6 untuk bibinian. Kita banyak bibinian nang mewajibkan inya mandi itu. Untuk bibinian 6, untuk lalakian 3. Nang 3 untuk lalakian itu sama juga 3 untuk bibinian. Dari 6 bibinian itu 3-nya sama lawan lalakian. Sedangkan 3 nang lain itu hanya khusus untuk bibinian, kada untuk lalakian. Nang 3 untuk lalakian dan untuk bibinian, yang pertama adalah khurujul mani, keluarnya air mani. Bila keluar banyu mani, wajib hukumnya mandi, lalakian kah, bibinian kah. Baik dengan cara apapun keluarnya mani tersebut, nah maka hukumnya wajib mandi. Guring misalnya tamimpe, lalu basah keluar. Nah nang basah itu adalah keluarnya air mani. Nah maka tuh wajib hukumnya mandi, lalakian kah, bibinian kah. Nang kedua adalah iltiqaul khitanaini, bertemunya 2 nang disunat. Nah panang disunat itu lalakin pun lalakian lawan ampun bibinian. Nah maka disinilah dalam madhab Imam Asy-Syafi'i berkhitan itu hukumnya wajib bagi lalakian dan bagi bibinian. Karena dalam ungkapannya iltiqaul khitanaini, bertemunya 2 nang mati. 2 nang mati ya, 2 nang disunat. Bila bertamu dalam ilmu fikih tersebut dengan masuknya hasyafah, tahukah hasyafah nenek? Kepala helmnya lalakian nih. Ini minta maaf Bang nih, tapi ini hukum Bang tuh harus kita jelaskan tuh. Jadi ketika masuk sampai kepalanya ninta, nah maka itu sudah wajib mandi. Baik keluar air maninya ataupun kada keluar, itu wajib hukumnya mandi. Kulupang paharatan nanginta, mbah memasukkan sampai ke kepalanya ditinggalan. Lalu ada nang bakatok misalnya, ada bakatok membukai, imbah dibukai tadi teh, ya kah? Sekalinya nang di sebelah aja pang mambari durian tuh, misal tuh, ya kah? Pas hadapi durian, kada lagi menghadapi nang itu lagi tadi tuh, ya kah? Pancat sudahnya misalnya toh, nah itu tetap hukumnya wajib mandi si dinai. Aku juga kada keluar kada tadi aja, keluar kada kamu sudah tanggalam nang itu wajib hukumnya mandi. Itu narannya iltiqaul khitanain, baik nang lalakiannya ataupun nang bibiniannya sama, keduanya wajib hukumnya mandi. Nang ketiga adalah al-maitu, yaitu meninggal dunia. Wajib hukumnya mandi, tapi kan inya seorang apa lagi baku boy, sudah meninggal nih toh. Siapa nang wajib? Nang orang nang hidup.
dan hukumnya orang yang hidup ini fardu kifayah untuk memandiakannya ninta, sama menyembahyangakannya, sama mengapannya, sama menguburnya, itu hukumnya fardu kifayah. Bila sudah ada yang memandiakan sudah, nah maka yang lain sakampungan hilang dosanya teh. Tapi bila kada dimandiakan nang mayit ini, maka sakampungan hukumnya berdosa. Seberataan jadinya tuh karena dosanya teh. Nah jadi nang tiga ini baik lalakian atau bibinian tuh hukumnya wajib mandi. Pertama keluarnya air mani, nang kedua bertemunya dua yang disunat, nang ketiga meninggal dunia. Itu nang wajib bagi lalakian dan bagi bibinian. Adapun tiga yang khusus bagi bibinian, nah ini kada lagi lawan lalakian, bibinian aja. Nang pertama adalah selesainya daripada haid, nang kedua setelah melahirkan, nang ketiga adalah nifas. Nah jadi tiga macam ini hukumnya wajib lawan bibinian. Pertama haid, bila keluar darah haid dan bersih daripada darah haid tersebut, nah maka hukumnya wajib mandi. Yang kedua adalah wiladah. Apa wiladah tersebut? Imbah tuntung beranak, imbah mengeluarkan melahirkan anak minta, setelahnya kadada darah keluar lagi, nah tuh narannya wiladah. Imbah melahirkan tuh narannya wiladah, dan kadada darahnya nang keluar lagi, maka hukumnya wajib mandi. Bila ada setelahnya tuh imbah melahirkan tuh diteruskan keluar darah lagi, nah tuh narannya nifas. Maka bila tuntung daripada nifas, hukumnya juga wajib mandi. Jadi bibinian itu ada yang melahirkan, setelah melahirkan ada keluar darah lagi. Dan ada juga, dan ini nang kebanyakannya, bila sudah tuntung melahirkan lalu keluar darah, itu narannya darah nifas. Siapa perempuan yang setelah melahirkan tidak keluar darah lagi? Yaitu adalah Sayyidatuna Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha. Di Siti Fatimah itu, beliau itu kada pernah haid, dan ketika melahirkan Hasan dan Husin kada pernah nifas. Artinya imbah tuntung melahirkan ada keluar darah sama sekali lagi. Nah itu Sayyidatuna Fatimah, sehingga disebut dengan Fatimah al-Batul, orang yang suci yang kada pernah haid dan kada pernah nifas. Nah jadi bilanya ada nang anam ini bagi bibinian, hukumnya wajib mandi. Bila ada tiga ini bagi lalakian, kayak itu juga hukumnya wajib mandi. Itu namanya hadas besar. Bilanya hadas besar wajib mandi. Bila hadas kecil yaitu wajib berwudu. Apabila selesai engkau bersuci daripada hadas, sama ada besar atau kecil, dan bersuci daripada najis pada badan dan pada pakaian dan pada tempat, nah ini juga merupakan syarat sahnya sembahyang. Jadi syarat diantara syarat sahnya sembahyang itu adalah harus suci anggota tubuhnya, suci pakaiannya, dan suci tempatnya. Jadi bila hendak sembahyang, nah maka harus dibarasihi dahulu awak ente. Jangan ada najisnya, baik di badannya, di pakaiannya, ataupun di tempat sembahyangnya. Dan selesai pula daripada menutup aurat yang di antara pusat dan lutut, inilah aurat pada laki-laki dan pada perempuan yang hamba orang atau yang menjadi budak. Bibinian jadi budak, nah maka auratnya sama dengan aurat laki-laki, yaitu antara pusat lawan lintuhut.
Itu bagi bibinian. Tapi budak. Adapun aurat perempuan yang merdeka, nah anapun aurat perempuan yang biasa, yang bukan budak, maka yaitu sekalian tubuhnya, melainkan mukanya dan dua tapak tangannya dan belakang tangannya hingga pergelangan. Adapun bibinian, nah maka auratnya itu seluruh tubuh kecuali muha, telapak tangan, lawan belakang tangan sampai pagalangan. Mana nanaran pagalangan? Nah, sampai ke buku tangan sini. Nah, jadi di sini harus ditutupi. Munkawa dilabihi sedikit karena kita kada tahu di mana pasnya nih teh. Ya kan? Di mana pasnya? Sakira kita menutupi aurat tuh buju-buju tak tutup, di mana pasnya? Nah, maka kita labihakan tangan langan bajunya tuh sakira tak tutupi. Mun orang bahari tuh mukana tuh baisi baluncup kah tangannya tuh, nah nama bakait di tengah sini gitu kan, sakira menutupi walaupun di belakang telapak tangan sini kada wajib menutupi. Jadi bila orang tangannya sampai sini, nah itu sudah sah hukumnya sembahyang bagi bibinian dah. Nah tapi karena kada tahu di mana letak pasnya untuk menutupi dari sampai pegalangan ini, nah maka orang bahari itu malabihi, sakira yakin bujur-bujur itu sudah tak tutupi. Kayak itu juga baudu nih teh. Baudu misalnya sampai siku, jangan mampas siku aja, labihi sakakali sedikit untuk napa tuh? Untuk memastikan sakira bujur-bujur tabasuh samunyaan. Mau sampai inggan siku aja, batas pastinya kita kada tahu. Nah makanya hendak kita labihakan sedikit lagi kepada siku tersebut. Nah itu juga tadi tuh mulah mukana tuh. Jadi mau hendak nang mampas nang kayak ini kada apa-apa istilahnya tuh. Tapi mau kita lebih yakin lagi, nah labihakan sedikit, panjangiakan lagi sedikit tangannya tuh. Saya kira tak tutup juga tuh langan kita ini secara pasti itu kita kada basangkalan lagi hati atau kada ragu-ragu lagi tuh hati ini tak tutup kah belum kah. Nah maka labihi sedikit. Nah jadi itu aurat bibinian, baik auratnya dalam sembahyang atau auratnya di luar daripada sembahyang, yaitu selain muha dan telapak tangan serta belakang tangan ini. Sebagian memang ada yang mengatakan bahwa perempuan itu auratnya seluruh tubuh kecuali di dalam sembahyang. Jadi bila di luar daripada sembahyang, samunyaannya itu aurat. Memang sebagian, tapi ada juga yang sebagian besarnya mengatakan itu pendapat Imam Asy-Syafi'i bahwa sama antara di dalam sembahyang dan di luar sembahyang, aurat perempuan itu seluruh tubuhnya kecuali muha dan telapak tangan serta belakangnya. Belakang tangannya lain belakang awaknya lain lah, jadi belakang tangannya. Nah itu aurat. Jadi hati-hati ya ibu itu mau turun ke tanah nih jangan sampai bajabang. Jadi orang bahari bejabang lah, ya betul. Rambut beurai, turun ke tanah, ya betul. Nah itu sudah dianggap berdosa. Kenapa? Karena kada menutup aurat. Gimana nukar baju tuh karena bajunya tuh lengan panjang. Bila hendak turun ke tanah. Amunnya hendak di rumah basabah handap-handap ada apa-apa, mun di rumah aja dah. Tapi mun sudah keluar rumah pakai tangan panjang karena semunyaan tubuh bibinian itu aurat kecuali tadi muha lawan telapak tangan dan belakang tangannya. Nah jangan sampai keluar rumah dalam keadaan membuka aurat. Ini apa menjaga paman sayur tapi bebuntalan berjarak di bahu aja, nah ya kan memilih sayur atau mandi belum lagi orangnya susubuhanan dah.
Hantu perhatikan aku jangan apa-apa juga Tuhan ini Tuhan anom nggak ada apa-apa adanya jadi masalah tatap ngarannya aurat ya tetap ditutupi aku ya Tuhan siapa juga yang hendak lagi kada jadi mesti ya kan itu kada jadi menjadi pembolehan di dalam membuka aurat tuh gara-gara Tuhan misalnya kada lagi wajib membuka tatap wajib hukumnya apalagi mandi di sungai-sungai itu. Nah jangan apa namanya itu jangan kada badinding bibinian dah mun lelakian terserah aja pak tuh anak badinding nggak kada kadang penting auratnya tak tutup dari lutut sampai pusat tuh lelakian dah ya kan mun inya mandi di sungai di handil kah tapi misalnya sudah menutupi mulai pusat sampai luntuhut itu tertutupi nah tuh boleh aja bagi inya tuh mandi mun bibinian ya seluruh tubuh tadi tuh nah jadi hendaknya jangan mandi sembarangan di sungai di batang bedinding kada bapak kada betetapas misalnya pulang dah nah itu jangan sampai itu sudah membuka aurat hukumnya haram nang tuha kan anom kah apalagi nang anom maginnya ya nang tuha pun kada boleh tetap hukumnya wajib menutup aurat itu lupa ngujar ini aku ini ya kada apa-apa juga lagi siapa nang hendak lawan aku luai ada pemuda nang mabuk misalnya tuh ya kah boleh jadi ya pemuda nang mabuk kalau dilihatnya ini kayak bidadari misalnya diperkosanya nah bisa jadi tuh kalau jadi masalah itu ya kan orang mabuk ya dilihatnya ini tapi di dan kayak bidadari diperkosanya soalnya diperkosa haram lalakiannya meninggal sekali diperiksa minum susu kadaluarsa seharinya daripada aja pak ya tambahannya aja tuh nah jadi tuh lalakian kah bibinian kah lalakian kalau lalakian tadi tuh auratnya dari lintuhut sampai ke pusat begitu juga bibinian tapi budak dah wah ini kan ada lagi budak ya kata nah jadi bagi bibinian seluruh tubuhnya kecuali muha telapak tangan dan belakang tangannya itu wajib ditutupi ya kan nah jadi walaupun bagi lalakian pulang tuh dalam ilmu fikih itu sah aja sembahyang itu bapulun tapih aja nah tapi anak kesini misalnya ya kan ke atas pada ke atas pada pusat nih ke atas di tengah-tengah parut nih nah lalu tapihnya lebih pada lintuhut misalnya sembahyang itu sah aja hukumnya karena sudah menutup aurat itu kalau dari segi fikih kalau dari segi adab tasawufnya pulang tah nah pantaslah kita sembahyang bapupuluyan nang kayak itu nah jadi hendaknya dari segi adabnya pulang tuh kita pakai pakaian yang bagus jangan sembahyang itu ya Allah sembahyang baju lapis saja maka baju lapisnya pina rabit-rabit pulang imbah tuh pulang betahi manan pulang tahi lambuan maka baju lapisnya tuh baju lapis partai pulang ya kah ya, sembahyang makanya ini gambarnya nang partai tadi tuh gambarnya bibinian pulang lalu tulisannya cucuklah saya ya tusuklah saya di belakang melihat nang kayak ini bisa kada sah lagi sembahyang itu bisa kada diterima lagi bisa kada khusyuk lagi sembahyang nah, jadi mun hendak sembahyang apalagi ka masjid pakai pakaian nang rapi pakai pakaian nang bagus kalau bisa pakai pakaian nang putih kalau bisa tuh mun kada kawa juga pakai pakaian nang rapi tapi mun biasanya ke masjid rapi aja pak nang rancak nih surangan sembahyang nah ya kah nang rancak surangan sembahyang nah pas surangan sembahyang ya saya bapak puluyan tadi pak seadanya nih tuh ya nah baju lapis nang sudah 3 hari 4 hari kada berganti kada betapas ulang baunya bau masam itu nang dibawa sembahyang mun bibinian tuh ya bisa juga tuh mukana tuh berbulan-bulan kada bergantian betapas kada betahi lambuan lah pulang ya kan nah tuh hendaknya diganti itu kalau bisa nukar nang paling larang pakaian itu
Tapi handaknya juga jangan berwarna-warna. Bibinian tuh handaknya nang putih aja. Kalau berwarna boleh aja tapi hukumnya makruh. Nah, jadi pakai pakaian nang putih mun urang bahari dasar bujur putih. Mukana itu wayah ini benar hamba lain-lain. Ya kan? Bebalang-balang dah. Bersulam-sulam pulang dah. Nah, lalu kayaknya orang sembahyang ada khusyuk. Allahu Akbar. Mah bagusnya mukana mama Allah nih di mana juga kamu nukar sidin. Ah, lalu sembahyang tuh mah ingat mukana mama Allah aja lagi. Ada sembahyang ada ingat Allah lagi, mama Allah yang diingat. Jadi itu pakaian, walaupun batas pakaian linto tuh laki-laki dari lintohot sampai ke pusat itu sah sudah sembahyangnya. Tapi mun kita masih berisi pakaian yang baik, jangan bapak luluyan nang kayak itu. Pakai pakaian yang paling bagus. Kenapa? Karena ini pacang menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mun hendak menghadap pembakal aja tuh purunlah babaju nang kada bagus nih tuh. Purunlah baju lapis nang pina rabit-rabit tuh pacang hendak menghadapi pembakal. Apalagi menghadapi camat misalnya tuh, apalagi menghadapi bupati dan sekatarus ke atasnya. Ini lebih pada itu lagi. Nah, hendaknya kita sembahyang itu memakai pakaian yang paling bagus, yang paling baik. Jangan memakai pakaian yang seadanya tadi lalu bawa sembahyang. Nah, jadi itu tadi bilanya kita sudah selesai baudu, selesai mandi misalnya tuh, lalu semuaan barasih, pakaian barasih, badan barasih, tempat barasih, lalu setelah itu menutup aurat. Nah, lalu apalagi itu dan aurat bagi baik lelakian atau bibinian tadi itu sudah ada batasan auratnya. Kemudian maka berhadap olehmu akan kiblat padahal berdiri betul. Nah, lalu menghadap kiblat dalam keadaan berdiri betul. Berdiri betul ini ya kita berdiri bujur-bujur tegak tuh berdirinya. Itu namanya berdiri betul. Ini bahasa Melayu nih, jadi berdiri betul ya. Itu apa maksudnya berdiri betul tuh? Berdiri tegak, nah itu nah berdirinya. Dan renggangkan antara kedua kakimu sekira-kira sejengkal. Nah, jadi berdiri menghadap kiblat, batis diranggangakan sekira-kira sakilan. Jadi jangan barapit, jangan baranggang, kira-kira sakilan. Nang biasanya pulang tuh kita kadang memperhatikan tentang letak batis ini. Nah, maka hendaknya batis ini kita letakkan itu menghadap kiblat juga. Inilah sembahyang. Ini langsung praktek ya tuh. Sembahyang jangan kayak ini. Nah, hendaknya sembahyang itu batisnya harus menghadap kiblat. Tapi kadang-kala kita sembahyang nah kayak kada merasa kita kada taparhatiakan lalu ya kan? Atau malah ya kalau jangan. Jadi kira-kira aja kan usah panggil juga sembahyang tuh hendak berdiri ada juga kira-kira aja ya kalau dikira-kira. Jadi kira-kira rasa rapat aja tuh kada bapak tuh kada baranggang badal kada juga kada rapat kayak ini juga kada juga. Nah, jadi itu sekira-kira sejangkal. Lalu batisnya tuh hadapakan ke kiblat, jangan mamincong itu. Nah, jadi tuh kakinya sekira-kira sejangkal. Ya kan? Jadi susun batis kita nih antaranya kira-kira 1 kilan. Nah, itu yang pertama kita hadapi dulu. Yang pertama kita ketahui dahulu tuh. Jadi setelah berasi semuanya menghadap kiblat, nah lalu batis kita letakkan dan antaranya dua itu sekilan dan batisnya harus kita hadapakan menghadap
kiblat. Jangan bamincong ataupun apa namanya bemiring tuh. Jadi harus barata nangga ini. Tumun kada taparhatiakan biar rancang atau sembahyang tuh. Nah, batis tahiring nangga ini. Memang ada papapang tuh. Tapi nang abdolnya dan sempurnanya secara adabnya tuh kita harus menghadapkan seluruh batang tubuh kita menghadap kiblat tersebut. Apa pulang tak? Dan baca oleh mukul a'udzu birabbin nas hingga akhirnya. Untuk apa? Jadi ini belum angkat takbir lagi belum. Hanya berdiri menghadap kiblat, mengandak batis kira-kira sejangkal tadi ta. Nah, lalu saat itu membaca qul a'udzu birabbin nas supaya engkau terpelihara daripada was-was syaitan. Nah, jadi baca qul a'udzu birabbin nas ini agar kita terjaga daripada was-was syaitan. Karena bilanya masuk was-was syaitan, nah itu hija. Takbir ini kena mengaum. Ya kan? Nah, orang was-was nih. Nah, jadi agar jangan was-was itu, maka baca qul a'udzu birabbin nas sampai akhirnya. Bila kada nakulupina masuk was-was tuh. Bilanya masuk was-was itu hija sembahyangnya ninto. Lapah jadinya. Jangan nang sembahyang kita melihat aja lapah. Kita nang melihat nih sembahyang Allah ada jadi pulang. Allah, ya mengaum dari itu, nang memasukkan nang aku sembahyang di dalam hati itu. Kada jadi pulang, asa belum masuk dia pulang. Allah, nah ada masuk dia pulang, nah sampai tangannya pulang main tuh Allah, nah ya pulang tuh suara sudah mengaum, tangan pulang, nah kayak anak pun tahu aja lagi, ya kan? Nah tuh hati-hati was-was ini, agar kita terhindar daripada was-was kayak ini, nah maka baca qul a'udzu birabbin nas. Ini yang ada di dalam sini lah, dan ada dalam kitabnya. Pun ada tambahan yang lain, bisa juga kita baca Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika Rabbi ayyahdurun. Nah itu juga diantara menghilangkan daripada was-was. Jadi sebelum berangkat takbir tuh ada yang kita baca dahulu paling kada qul a'udzu birabbin nas atau mungkin kita tahu lagi, mungkin kita bisa lagi Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika Rabbi ayyahdurun. Atau kalau bisa lagi tambahi pulang tuh doa-doa di dalamnya situ. Apa tuh doanya? Rabbi ja'alni muqimas sholata wa muqimas sholati wa min dzurriyyati. Nah, jadi kita hendak sembahyang itu tuh berdoa lawan Allah, Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Ya Allah, jadikanlah aku ini orang yang mendirikan salat dan juga keturunanku. Nah, jadi itu hendak sembahyang tuh. Jadikan aku ini orang yang mendirikan salat dan keturunanku. Lalu kita berdoa Rabbi Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Ya Allah, jadikanlah aku orang yang melaksanakan sembahyang dan keturunanku. Itu doanya dah, mun hendak menambahi lagi pulang tuh tambahan daripada qul a'udzu birabbin nas. Atau lagi tambahi pulang ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Ya juga tak? Ilahi anta maksudi, wahai Tuhanku engkaulah yang aku tuju. Karena kita hendak sembahyang ini menuju kepada Allah. Nah lalu kita mengatakan ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, keridhaanmu itu yang aku tuntut. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka, berikanlah aku kecintaan kepadamu dan kemakrifahan lawan engkau. Nah, jadi kita minta cinta Allah dan kita minta cinta makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu ketika kita hendak sembahyang. Nah, jadi macam-macam tuh yang dibaca dahulu ini baru bertakbir lagi. Mun bujur-bujur menggawi nang ini.
ya kan? Setiap saat kita gawin ini, nah kita minta tentang kita kawak mendirikan sembahyang, kemudian keturunan kita pulang tuh kawak mendirikan sembahyang. Minta lawan Allah Ta'ala, ya kan, agar kita bisa dan keturunan kita juga bisa melaksanakan sembahyang itu. Kita perhatikan sembahyang kita. Kira itu juga bagaimana sembahyang anak bini kita dan keluarga kita. Itu harus kita perhatikan. Di samping kita berdoa minta kepada Allah sebelum kita mengangkatkan takbir, Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Ya Allah, jadikanlah aku orang yang mendirikan sholat dan juga keturunanku. Ini tambahan dah. Jadi setelah baca misalnya qul a'udzu birabbin nas tadi, baca rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi ayyahdurun. Lalu pulang terbaca ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini ma'rifataka wa mahabbataka. Nah, jadi lalu imbah itu apalagi kita lakukan pulang tan. Dan kosongkan hatimu dari segala pekerjaan dunia. Hati dilapangakan, tinggal pikiran-pikiran yang mengurusi dunia tuh tinggalkan dahulu, kosongkan. Ini semata-mata hanya menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah itu aja kan dahulu, karena pulang kita sambung bahasa. Jadi setelah kita berdiri tegak, berdiri betul, lalu kita membaca qul a'udzu birabbin nas, dan setelah itu kita mengosongkan pikiran kita daripada dunia dan harta yang lainnya. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, sehatkan badan, dilapangkan segala urusan, dikabulkan segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan Islam, mukmin, dan dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bersama baginda Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat.